Diyos marhay na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod kita. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini. Naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Dulot ni Gemma Nakama and family. In honor of Virgin of Carmel, ni Rose B. Asopardo Cantara and family. In honor of Saint Martin de Porres, ni Rose B. Asopardo Cantara and family. Pasasalamat man kan Basanta family, ni Hero Aki Hagiwara and family, ni Maricel A. Ate and family, asin ni Leo and Cynthia Ramos. Mga espesyal na kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For pharmacy board exam of Raymond Earl C. Aquino, ni Ray and Evelyn Aquino. For PNLE this November 9 and 10, 2024, ni Marifer Nas. For wisdom and guidance for Jude Allen Jamila. For successful pharmacy board exam, ni Eileen Jamila and family.
For Tricia's board exam ni Sharon Bitara. For speedy recovery of Eddie ni Julie. As in, special na kagadan kan Garcia family. For board exam ni Sheila Villarasa and family. Special man po nakahagadan ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingalo ang kan mga kalag. Ki Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Ki Elena Vicente, Shelwin, Wilgen, and Milton ni Marites Astillero and family. Ki Milton, Jose, Josefa, Antonio, Maria, Jovito, Rudy, Benjamin, and Roderick ni Tess D. and family. Ki Grace, Kanmanlangit family. Ki Nestor, David, Ray Joseph, Justin Raymond, Cansaniosa family. Ki Ruben and Leticia ni Lynn Rico Obal. Ki Eduardo Sr. ni Bong and Jinga Payaw and family. For All Souls, kan Abion family. Ki David and Elena ni Gemaline Leones Mendoza and family. Ki David and Elena ni Melinda Leones del Rosario and family. Ki Brother Jerome OFM kan Asupardo and Cantara family. Ki Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Kihino, Andrew Juanito, Miriam, and Roland Bendon, kan Asupardo and Cantara family. For All Souls, ni Tita D. Imperial and family. All Souls, kan Basanta family. All Souls, ni Sheila Villarasa and family. All Souls, ni Leo and Cynthia Ramos. For All Souls, Asin Kilorely, Sonia, Pasiano and Elizabeth, Domingo Sr. and Violeta, and Chris Polo and Erlinda, Canpantino and Abeliano family, Kiray, Emmy, and Rayson, ni Remy Rivenque and family. For Carlos and Rosita, ni Maria Zarina Monforte. Ki Rogelio Ermelino, ni Mr. and Mrs. Teotimo and Labiano Jr. and family. Ki Erlinda and Elmer Villarasa, for the soul of Erlinda. Sagiraray mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na aga po sa Indugabos. Ngunyan iyo ang ika-31 Domingo sa ordinaryong panahon. Magtirindog po sa pagpuon. Good morning. Good morning too, Father. Sa ngaran ka nama, kadaaki asin kada Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ika-31 Domingo sa ordinaryong panahon. Arin, ang pinakadakula sa gabos na tugon. Simbag, kan sa tuyang kagurangnan, ang tugon din pagkamuot. Na nababanga sa dua, pagkamuot sa Diyos, asin pagkamuot sa kapwa. Di pwedeng pagsiblagon, ang duwang ini, one without the other is incomplete. Our love for God should find expression in our love for our neighbor. That is the greatest of all commandments. Magatugang midbiluntaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, takaning magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan,
asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, nagoy pamipi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at paginoon, sa marata mo, maramayan mo. Inoong mawigan, inurog-yawigan, sinasambamigan, pinapakuraway nigan, pinapasalamatan nigan. Uli ka na pula mo, kamurawayan. Kagurangan na Diyos sa langit mo, Diyos sa mga kakamhan. Kagurangan aking buktong Yesu Kristo. Kagurangan na Diyos, Cordero ka Diyos, at iba naman. Ikaw na nagpaparak ang mga kasalan kay kinabang, kaheraki kami. Ikaw na nagpaparak ang mga kasalan kay kinabang. Ako ay sumong pakimaherat, ikaw na nagtutukaw sa tok kanama, kaheraki kami. Ikasanan, banal, ikasanan, kagurangan, ikasanan, urok, kahalangkan. Yesu Kristo, kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan asin maheherakon, naginikanan kan atang tanganing maninigo, asin makangalas na mapaglingkudan ka kan sa imong mga parasunod, warasan sa mo, namimibi kami, nadaing kaulangan kaming maghidali pasiring sa imong mga panuga. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot, nababasahon. Sinubol ni Moises ang mga tao na magkaigwanin takot asin maging masinunod-sunod sa Diyos. Kamutan niyato ang Diyos sa bilog na puso, kalab, asin magsunod sa saiyang kabutan. Ang enot na babasahon.
Pagbasa sa libro ng Deuteronomio. Nagtaram si Moses sa katawuhan. Sa bilog nindong pagkabuhay, kamo sagkod ang sa indong kapag-arakian, dapat matakot sa kagurangnan na sa indong Diyos, asin magkuyog kan gabos na niyang tugon na itinao ko sa indo, tanganing maghalawig ang sa indong buhay. Kaya danguga ini mga Israelita, asin kuyugon nindo, tanganing mapakarahay kamo, asin magdakulduman, sa dagang matubang sa kamayaman sa gabus na bagay, siring sa ipinanuganing kagurangnan na Diyos sa indong mga ginikanan. Danguga o Israel, an kagurangnan, asin an kagurangnan sana, iyo an satuyang Diyos. Kamo tanindo an kagurangnan na sa indong bilog, kamo tanindo ang kagurangnan sa bilog nindong puso, sa bilog nindong kalag, asin sa bilog nindong kusog. Dainanggar nindo paglingawan ang mga pagbuot na ini na itinatao ko sa indungon yan. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kong kusog. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kong kusog. Namumuotan ta ka o kagurangnan sa kong kusog. Ang kagurangnan, iyo ang sa kong parasurog, sa kong pailihan, sa kong paratubos. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kong kusog. Ang sa kong Diyos, gapo na sa kong pailihan, sa kong kalasag, sa kong katabang, sa kong bantayan. Minaapod ako sa kagurangnan, asin ilinigtas niya ako sa sakong mga kaiwal. Pag umawon ang kagurangnan, Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kong kusog. ang kagurangnan buhay, pag umawon ang sakong parasurog, irukyaw ang kadakulaan ng Diyos na nagligtas ako, darakulang panggana, itinaon niya sa iyang hadi, danay na pagkamuot ang ipinahiling niya sa iyang linahidan, ki David, asin kapag arakian ka ini, sagkod paman. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kong kusog. Ikaduhang babasahon. Pinagtatauan doon kang surat sa Hebreo na si Jesus ang pinakahalangkaw na padi na urog sa gabos na padi. Siya danay na nabubuhay, tanganing makimaherak para sa to sa hampang kan mahal na Diyos. Ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, igwanin sa rupang kalainan, dakol ang naging padi dahil ta nagagadan sinda, asin dai nakakapadagos kan sa indang trabaho. Alagad, huli ta si Jesus na bubuhay sagkod lamang, an sa iyang pagkapadi, yaon sa iya sagkod paman. Ngunyan asin sa gabos na oras, ikakaligtas niya ang mga minadulok sa Diyos, sa paagi niya, huli ta nabubuhay siya sagkod lamang, tanganing makimahirak sa Diyos para sa inda. Kaya si Jesus ang halangkaw na padi, na makakasimbag kan sa tong mga pangangaipo. Banal siya, mayo nindigta o karatan, dai kabilang sa mga parakasala, ilinangkaw siya sa itaas pa kan kalangitan. Bako siyang arog kan sa ibang mga halangkaw na padi, nakaipuhan pang magdulot nin atang arualdaw. Inot para sa sadiri nindang kasalan, dangan para sa kasalan nin mga tao. Mantang si Jesus, sarong bisi sa nang nagatang para sa gabos iyan kan idudulot niya ang sadiri niyang buhay. Ang pinipili kan katugunan ni Moises na naging halangkaw na padi, iyo ang mga taong igwanin kaluyahan, alagad ang panuga na sinumpaan ng Diyos na nangyari pagkatapos niyang ikatao ang katugunan, iyo ang nagpili sa aki na ginibong banal, sagkod lamang. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal ni Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Igwanumanin sarong paratukdo kan katugunan, nagdulok man siya kay Jesus da nga naghapot. Arin natugon ang pinakamahalaga. Nagsimbag si Jesus. Ang pinakamahalagang tugon, iyo ini. Danguga Israel, saro sana ang Diyos na sa tong kagurangnan, kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, sa bilog mong kalag, bilog mong isip, asin bilog mong kusog. Ang ikadua, iyo ini, kamutan mo sa imong kapwa, arog kan pagkamuot mo sa imo man sana. Mayo nin ibang tugon na mas mahalaga pa kan duwang ini. Nagsabi, kay Jesus ang paratukdo kan katugunan, tama ka, maestro. Tama na sinabi mo na saro sanaan kagurangnan na Diyos, asin mayo ng iba. Kaipuhan kamo tan kantawo ang Diyos sa bilog niyang puso, bilog niyang isip, asin kusog. Kaipuhan kamo tan an sa iyang kapwa-arog kan pagkamuot niya sa iya man sana. Ang duwang tugon na ini mas mahalaga, kikan arin man nadulot, asin mga tinutong na atang. Pagkadangog ni Jesus kan marhay niyang simbag, nagsabi siya, bako kang harayo sa kahadean ni Diyos. Pagkatapos, kay ni, mayo nang nangahaspang maghapot kay Jesus. Pangatugang kong namumutan, ang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Good morning! May paborito akong request, permi bago nagpupuon ako kang sermon, pakitap daw an sa imong, shoulder kang sa imong kataid, sabihon mo po, salamat, tayaon ka. Sabay tugon, day magturog habang nagsisermon. Kaya obligasyon mo, pag nahiling mo pong nagtuturog an sa imong kataid, pakitap kan sa iyang shoulder. Salamat, tayaon ka. Previous to this gospel account, nadangog ta po, sarong Saduceo, nagdulok sa kagurangnan, naghapot manunungod kan resurreksyon o pagkabuhay liwat nin mga gadan. Asin nasimbag nin marhay, asin tama kan sa tong kagurangnan. Kaya ngunyan, kang nadangog ito kay sarong iskriba, sabi digdi paratukdo kan katugunan, nagdulok man siya sa satuyang kagurangnan sa paghapot. An sa iyang hapot, arin ang pinakamahalaga sa gabos na tugon. Sa inagahali ining hapot kay ining sarong skriba. Bilang sarong skriba para tukdo kan katugunan, familiar po siyang marhay sa gabos na tugon ng Diyos. And basically, it is contained duman po sa enot na 5 libro kan Biblia. Kasabay ang Genesis, Exodo, Levitico, Deuteronomio, asin numero. Yaon duman, so all in all, 613 commandments. Imagine, a Jew should follow 613 commandments. Kaya sa simbagkan sa tuyang kagurangnan, manunungod sa duwa o pinakamahalaga sa gabos na tugon, aram niya po ining siring na realidad. Na ang sarong Hudiyo kay puhan magsunod nin 613 commands. And out of the 613 commands, ang 365 po kay ni mga prohibitions. Mga bawal gibuhon nin sarong Hudiyo. Asin ang 248 are positive precepts. Mga prescriptions. Mga dapat nagibuhon nin sarong Hudiyo. Kaya, gabos-gabos, igwasin danin 613 commandments to follow. Ngunyan, inigiskriba naghapot, madunong sa tugon. Aber daw, arin po digdian pinakamahalaga. Arin digdian pinakadakula sa gabos na tugon. Imbes na simbagon siya kan kagurangnan hali kudumang sa tugon na napapalaman sa enot na 5 libro kan Biblia, ang simbag kan kagurangnan ining pamusong linya o pamibi kan mga Hudiyo, Shema Israel.
danguga, Israel. Ano so sa iyang simbag? Tugon nin pagkamuot. As inining tugon nin pagkamuot, nababanga sa duwa. Ano po ito? Tugon, pagkamuot sa Diyos, asin pagkamuot sa kapwa. Yan man sana, ang importante sa gabos na tugon, nga tig paradagdagan ta. Sabi nga ni kayan, 10 man sana ang tugon ng Diyos. May gari eleksyon, dagdag bawas. Sabi kan barkada ko, 12 na baga ngaya, Father, ang tugon. Naku, kasuarin po yan binago. Sabi niya kaya, an ika-11 dai ka magpadakop. Yan ang ika-11, dai ka magpadakop. Ika-12, kung madakop, dai ka nanggan magtuga. Makiiyak. Plus di pamahiin that we have. Diba? Sa gadan, dakulon kitang pamahiin. Bawal magkarigos. Dahil da magkarigos ubalo. Hirak man. Bawal manamhod, bawal manigid, habang yaon sugadan. Sain po iyan natugon. Dakul na mga pamahiin. Sa kasal, dakul na mga pamahiin. Pag nagkakasal ako, dakulon natin observe na pamahiin. Dinaragdagan ta na sa tugon. Iniman sa na po ang pinakamahalaga sa gabos na tugon. Pagkamuot sa Diyos, pagkamuot sa kapwa. Eksaminon ta daw po, ining pagkamuot sa Diyos. Ano sabi digdi sa Ebanghelyo? Love God. Sige daw po, basahon ta. With all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and the most important commandment. Let us try to see the expectation and reality. That is the expectation, that we should love God with all our heart, with all our soul, and with all our mind and strength. But what is the reality? Let us check. Ara na namumutan ta Diyos o kwarta? Sabi kaiyan, ang kwarta da po is the biggest rival of God. It is the idol that many serve nowadays. Yes or no? Kaya instead of using it, we serve money. Kaya permi kong narurumduman itong kasabihan na buti pa ang pera, may tao, pero ang tao, walang pera. Sa dollar bill, mababasa po nindo dyan, in God we trust, but many say, in gold we trust. Ngata, sa mga panahon ni Garibaga, ang kwarta is the answer to all life's problems. Apparently. Diba? Kaya sabi ko kayan, if you want comfort in life, money will buy you the best car and house in the best subdivision. If you want, permi ko initig may mention, to marry a beautiful woman, money will make it easy for you. Minsan pag nagkakasal ako, na-obserbaran ko ini. Minsan garib ako, lugi man na maraya ko ini. Yan. Because of money. Because of money. Sabi kan sarong ina na hiling niya, so nag-ilusyon sa akin niya, nakapadyero, nagparada sa atubangan kan harong ninda. Tinulot sa tagiliran so akin niyang daraga. Pagom na, may padyero. Na-discover ninda pagkatapos kan kasal, sinublian man sa napalan, rent a car. If you want the best education, money will give you access to it. Diba? Sisay ang nakakapaadal sa mga prestigious schools and universities. Sigwaning kwarta. Diba? Maringanin ko niyan ta. Kita igwanan mga community colleges sa kada lugar. At least, naging accessible sa kadaklan, maski pobre ka, na makapag-eskwela ka. O ini, applicabling maray po iningon na panahon. If you want to be elected, money is the key. Money talks during election. Everyone has a prize. There is nothing that money cannot buy. Bako naman po ngunyan abilidad, ang basehan. Bako naman kwalifikasyon,
o kakayahan ng basehan kan mga tigpipili ta. Ibaga po, kung sisay su popular, sisay su may kwarta. Bakong dapat ang kongreso, pano dapat iniki mga abogado, sisay ng rayaon sa Senado, sa kongreso, mga lawmakers, na daiman aram ang lay, artista. Sorry ha, so mga sikat na tao, na makamundo, money talks during election. If you want to be elected, money is the key. So, resulta, people work for money, set aside many pleasures and obligations in life in the name of money. Obligasyon sa pamilya. Bibayaan ang pamilya sa Pilipinas, nagtatrabaho sa abroad, tanganing maghanap buhay. Nag-aatama ni ibang aki, samantalang suaki niya digdip, nagsisweldo siya, ninyaya na mag-alaga. Makamundo, Sunday obligation, napapabayaan taman, dahil kang paghanap ng kwarta. Dahil ngaya ako, Father, makasimba, taigwa pa ngaya akong trabaho. Kaipuhan ko pang magtrabaho. Worst, ini pong mga tawong ini who are willing to sacrifice for money will not do the same for God. Ngunyan, haputon ta daw po an sa tuyang sadiri. Can we really say that we love God above all? Nauutob ta daw po ang tugon nin pagkamuot, lalong-lalo na ang pagkamuot sa Diyos. Pero dumunta po, na sa katapos-tapusikan sa tuyang buhay, ang importante, bako kung ano kita. Titulo, posisyon. Bako kung ano igwa kita. Kayamanan. Kundi, para kanino ka ba bumabangon? Para kisay ba ang sa imong buhay? And I hope, matandaan ta, na pwedeng mangyari sa buhay nato na kita mayaman, but we are poor in our love for God. Ngunyan, pinapagirumdum ka, kan sa tuyang kagurangnan, let us love God instead of money. Because with money, basahon ta daw po, with money, nothing follows. With love of God, eternity follows. But this love of God is best manifested in our love for our neighbors. Ang problema sa tuya, some think that if they show their love for God by going to Sunday Mass and receiving communion, they have done their Christian obligation. Tapos na. Nagsimba na ako, nagkomunyon na ako, namuot ako sa Diyos. Tapos na ang sa kong obligasyon. Today, tigpapaginumdum kita kan sa tuyang kagurangnan mga tugang. Para kay Jesus, there cannot be true love for God unless it expresses itself in our love for our neighbor. Daing tunay na pagkamuot sa Diyos. Kung daing naihiling sa satuya pong pagkamuot sa satuyang kapwa. Kaya mismo nga sa tong kagurang na nagsabi, ano man na ginibo mo, sa sadit kaining sa imong mga tugang, ginigibo mo man iyan sa sakuya. Sabi ni San Juan sa iyang surat, 1 John 4, verse 20, sabi niya, if anyone says, I love God, but hates his brother, is a liar. Utikon, ang sarong tawong nagsasabi na namumuot siya sa Diyos, alagad ikinakaungis niya ang sa iyang tugang. In other words, tigsasabi sa tuya na maski pa, bako marhay ang pahiling sa imo kan sa imong kapwa, you continue to love your neighbor. Decision to treat others well, even if you don't like the way they are treating you. Na dapat ang sa tuyang pagkamot sa kapwa should not be conditioned by others' behavior. It is not a feeling or emotion, but a conviction. Kaya ining duwang klaseng pagkamot, minaapod po, asin minaimbitar sa tuya mga tugang,
na maging balansyado ini. It is a call to balance in our Christian life. Bakusan ang pagkamuot sa Diyos. Alagad pagkamuot man sa kapwa, ang sinasabi kan sa tuyang kakurangan. There should be a balance between this what we call vertical dimension and the horizontal dimension kan sa tuyang pagiging Kristiyano. Vertical is our relationship with God, our love for God, and it should be coupled with the horizontal dimension kan sa tuyang buhay bilang Kristiyano na iupuan sa tuyang pagkamuot sa satuyang kapwa. One without the other is incomplete. So, love of God and love of neighbor is inseparable. Di pwedeng pagsiblagon. Let the love of God be the root, rason of everything sa satuyang buhay, everything that we do. And let the love of our neighbor be the fruit. Pagkamuot sa kapwa, iyong lugod ang maging bunga kaini sa satuyang buhay. Amen? That is the greatest commandment. Tindog tabi. Ipahayag ta ang satuyang pagtubod, nagtutubod Tutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan, hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kitang mga nangangaipo kan pagkamuot kan Ama, urog kay sa gabos, magdulok sa iya sa pagpamibi. Kaya bukas ang puso, masabi po kita, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magbanaag kan imbong nin pagkamuot ni Kristo para sa pagpaurog ning katuninungan sa kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos bilang komunidad, makanood na magpahalaga sa lambang saro, asin magmangno sa mga pangangaipo kan mga dukha, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang satuyang mga harong, mapano kan matuninong na presensya ni Kristo, asin maging mga lugar nin pakanood niya to na magpahalaga, asin magalang sa kapwa bilang mga aki kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan mamumuto na pangataman kan Diyos, sa mga nagihelang sa hawak asin sa kalag, magkaigwasinda nin kusog na makayaan sa indang mga kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan sa paglaom nin pagkabuhay liwat, magkamit kang kapahingaloan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Special niya itong gigirimdomon, itong mga kalag na sa tuyang ipinapamisa, asin na pinaresponso, sa laog kay ning siyam na aldaw, sa tuya sindang gigirimdomon sa tuyang mga selebrasyon kan Santa Misa, mga membros kan sa tuyang familia asin komunidad na nainot na po sa tuya sa ikaduwang buhay. Ngunyan ang ikaduwang aldaw kan sa tuyang Misa Novenario, misa para sa pagpamibi sa kapahingaloan kan sa idang kalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, gibuha kaming maninigo sa imong pangapudan. Warasan sa mo, ang biyaya na sa buhay mi, ang tataramon asin
sa tataramon na sinsagibo, an sa imong tugon nin pagkamuot. Huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atag, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asing kang bilog niyang banal. Kagurangnan ining sakripisyo, maging malinig na pagdulot sa imo, asin para sa mo banal na biyaya kan pagkaherak mo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo, maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, dadanay asin minsan sa ed, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin inimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami arualdaw, kan mga bunga kan sa imong kabutan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo, ang misteryo Pascual na daing katapusan, kaya kaiba, kan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangan di ka ng gadan banal, burabo din gabos ta kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin duko kan sabong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo,
Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan lasin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Tirumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, taganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siringman, girumduma, sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Girumdumon ta sa espesyal na paagi, ining mga kalag na sa tuya pong ipinapamisa, asin ipinaparesponso. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos don nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya na ihira sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita, kagurangnan kami namimibi, an gawi kan sa imong kusog mag-urog sa mo. Tanganing nabasog kan mga langit no na sakramento, kami maandam hulikan sa imong balaog na nagkamit kaining mga panuga. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro-seminaryo. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 49,009 pesos and 25 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,509 pesos and 65 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,194 pesos and 30 centavos para po ini sa Prison Awareness asin Tada Sunday. Ipinapaisip po ng ngunyan iyo ang ikaduwang aldaw na nobinaryo para sa mga namumutan niya tong mga kalag o responso. Sagud po ini sa Nobyembre 10 sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa mga maut po magparesponso, pakisurat na lang po ang mga pangarang kan mga kalag na buot niya to girumdumon sa libro o sobre na yaon sa may Paris office.
Asin maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 2,000 pesos, 1,400 pesos, duwang 1,000 pesos, 800 pesos, 700 pesos, duwang 300 pesos, asin duwang 200 pesos. Hali man po sa sarong devotee, 5,000 pesos. Hali man sa Orfano family, 5,000 pesos. Bilen de la Torre and family, 1,000 pesos. Margarita Akende and family, 1,000 pesos. Alex Jr. Rional, 1,000 pesos. Asin Tess Abizado, 100 pesos. Diyos mabalus po. Matindog po kita para sa responsoryo para sa gadan. I know that my Redeemer lives, and at the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Together, I know that my Redeemer lives, and on on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations. For a brief petition, we will answer, Lord, save your people. Lord, save your people. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your by your people. baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your by your people. rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants, who have gone to their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine upon them May they forever. rest in peace. Amen. Salamat po sa St. Lugabos, sa mga nag-serve, liturgical servers, lectors, commentator, lay minister, choir, mass collectors, and sponsors kan sa tuyang misa. Thank you very much po sa St. Lugabos. Anong misa? Bicol English. An kagurang naan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendicionan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin may herakon. Ano ba? An aki asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Sa mga nananalig tinawan, si Jesus lang sa mga katapuan ay haraniman, anuman banwaan siya naroon yaman.
again. Good morning. Good morning to Father.